Halo guys, jumpa lagi bersama Yasmin. Hari ini Yasmin mau minum obat, tapi udah satu. Besok aku beli lagi di apotek. iya. Jadi itu ini obatnya Yasmin tinggal satu iya, ya guys. Ini kan udah dari kemarin iya, itu. ini dari UGD. Dari UGD Labro kita periksa ya Yasmin ya. Semoga sembuh. Habis obatnya sembuh total ya nak ya. Iya, tapi nggak jajan. Iya, nggak jajan, dia pinter jaga kesehatan. Aku maunya makan sama Mimi cucu. Kan mau sekolah. Aku maunya makan sama Mimi cucu. Jadi kita minum obatnya seperti ini guys. Iya, aku itu masih ada batuknya. Batuknya belum selesai. Iya, aku maunya nakal. Pakai air. Iya, aku maunya nakal ya air mama. gula seperti ini. Air gulanya. Sama kita mau ngaji. Iya, satu-satu dulu ya. Iya, dari pertama Mimi obat. Oke. Ini aku taruh sini. Mana yang sudah Sudah ditutup. sudah disobek. Jadi caranya itu seperti ini guys. Kalau Iya, Yasmin kita minum taburin. obat, kan puyer terus. Iya. Dikasih air gula biar nggak pahit gitu. Tadi yang wingi aku kepahitan. Sekarang mau kepahitan lagi. Nggak mau ya. Aku mau megang ini. Nah, warnanya tuh seperti ini, kuning. Jangan dihabisin ya Yasmin. Oke, tamu dikit. Enak, mau nyobain? Enggak lah, buat sendiri. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Nanti kalau masuk mulut ini langsung cepet-cepet air gulanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Yasmin udah pintar minum obatnya. Semoga lekas sembuh ya nak ya. Ya, besok aku minum obat lagi. Tinggal satu. Semoga nggak kambuh-kambuh lagi. Doain ya guys. Oke, terima kasih untuk hari ini. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.